Continuando cu mas informe, Arubaanse Padvindersgilde ta organisa diasabra na YMCA San Nicolas un seminario titula Education for Boys and Girls. E organisacion ta enfoca na educa mucha muhe di 4 pa 17 aña di edad pa ta miho ciudadano pa nos isla. Pakico hoben, pasobra cu hopi biaha, awendia, cada rato bo ta scucha e hoben ta problematico, e teenagers ta problematico, pero ora accion ta duna reaccion. Dus si for di cas nan cuminsa comprende y guia e muchanan, anto automaticamente mayoria biaha nan ta bay e direccion corecto. Pero nos mester trata di comprende nan mundo, papia cu nan, dus comunica cu nan, laga nan haya confiansa den bo, e confiansa ta hopi importante. Na momento cu nan haya confiansa, e ora ey bo por sigui guia nan y bo ta comprende nan situacion na un miho manera. E dia lo parti seminario aki den mitar, un otro mitar tambe tin un otro tayer. E orador principal ta nos actual minister di Labor, Asunto Social y di Hubentud, Dr. Andres Paul Cruz. Fuera di tin e keynote speaker, Minister Cruz, Paul Cruz, nos tin tres invitado cu lo hiba palabra, cual ta John Hessens, di Scouting Aruba, nos tin tambe Helen Huda, y nos tin tambe di APG mes, señora Grace Maduro. Nan tur tres lo enfoca riba nos tema. Nos tin e tema di WOGS, cual ta e organisacion Mama, cu nos ta cay. Anto WOGS ta su tema e aña aki ta educacion, ta habri porta pa mucha homber y mucha muhe. Anto riba esey nan ta bay enfoca, nan ta bay hiba palabra, nan lo papia tocante e balornan moral di educacion. Educacion no solamente na cas, pero tambe riba caya y cu nan mes. Tur tres lo elabora un parti di esey. Invitacion ta pa 9:30 di diasabra na YMCA San Nicolas pa e seminario di Education for Boys and Girls.